Assalamu alaikum vatandaşlar, 24. april 2021. il men Muhammed Diyoji Kanada. Hormatli vatandaşlar, men şun bir etati bildiriş ayratıcam. Olam Turkmenistanin için neki? Herder abstan oku. Bir hep devere haramda da ne televizyere çıkaya, ne şunu gören adam var. Hii chilli khabarim Turkmenistanin dövlet televizyaniyetine beren Karandadan kaka söldü. -ka şu yaz çarelerini görüyen Türkmenin devam boyunca da aydımsal bolmanda, yönü Türkmenistan'ın televizyeniyesine şu neçelin dine birinci gün şu kellesine e, takir eyip diktir abiyavid etti. Şondan son yine de aydımsallarını başladı. Yurdun içinden durlu kavarlı geliyor. Bu kavarlan hemmesi bir tarafı Yöne yani ondan etati yene bir havar var. Olam yurdun 3 üç tane topor. Reşit Meredov. Odan Turkmenistan'ın e, devlet hovpsuzluk sekretari Çariya, e, Çari Amanov. Ve bir taraftan hem Serdar Haramda'dan oğlu her gayet özünü topor olup devleti öz aralarını bölüşük oluyor. Yani. Dürlük ezadyna halkyň arasynda giňden şu gurgun edilýär. Mar taraplarda toşny informasiýa çärjewde e, vaýenli köçelerde diýe. bir vaýenli baza mardan öz nämelerini aşgabada uradyp dur diýenler. Şu habarlaryň hemmesi şu näçeli näşini tatdiklap bolýar, näşini redip bolýar. Ýöne biz bir zady bilýär. olam postsovet devletlerine hem işe öngden gelip deyip bolup geliyen de sovet sayırından şunu yana hukumeti dolandırı oturan yol başçılığı ölelerine hemme hem me taraftan giyiliğin taklayarla hiç kime informasiye veren artık. Haçanın yok orada öğleri oturup yap kapılan anırsınlar devlet ıkbalın halka ihtiyacın. şu zatlan hemmesin gözewini tutmak bilen bil koordinasyon nisabet öz yığnanı geçirdi. Ondan bilelikte e, Türkmenistan'ın demokratik geniş yığnanı geçirdi. Şulan hemmesinle şu, hem şu yan kızatları, meseleleri, haberlar ara alıp maslahatlaştık. bil Türkmenistanlılar şu meselelere bir tapavut bulmeliler. Ben inni hiç kime ruhsat vermenle yurdumunun ıqbalini yapıp kapının anırsında çözülsün. Bire gelen informasyon etasında ortayadın aşağı palatasının başlığı Vichislav Volodin olum Türkmenistan'a gelipdir. Eger şu haber tahtiklansa onunla bilin padezerevad etiyan adımının hemmesinin düğün var. doğrlığı, tevavi inni Verdi Muhammed ölenim bolsa ya on yurt dolandırmağı okuyup olmadığını tubut etiye. Inni ola, bir çeri var Turkmenistani hadir düşen krizisten çikaracak ol yanla, olın övleri bilin akmal çizacak ol yanla. Bil, xal, şangı ruhsat bir minne. inni iki yıl veri, koordinasyonlu sovet dörenin meri, iyidi giderli giyice günni, dürlü yollu bilen, halkın kellesini neki korkuyun ayırma uğruna, bütün opozisyon güyüşleri yığınatma uçin, birleştirme uçin, ve bizim halkımızın aktivliğini görkezme uçin, adamlar köçeğe çıkardık, Fasolst waalem ögne wardi, dünýäň dürli künjeklerinde binin gahrymanlary köçäe çykyp öz pikirlerini aýtdylar, öz protestlärini ýeşirdiler. Hemde şo wagtda ýuwurdyň çyn. Men bütün dünýä aglan etdip türkmenistanlar indi beýleçe beýle ýaşajakdy. Inni bir beýle hökümeti dolandyryp oturan adamlarçyn hem bir taýla hökümet oý jog biz islam zat watandasy. Inni biz gul bolcekke. inni biz vatan mıdı öz müde yeçikçe. Bula orziyetten adam netirip, orziyetten komandas bilen yurt dolandırmağa adam sayılacak bol yani. Biz ona ruhsat vermez. Biz bütün dünya ağlan etiyak Türkmenistan parakatçılığı vermer eger Türkmenistanlar ölüp bağlı övne almadalar. Eger daşary ýurtda ki opozisionerler 2 million Türkmenistanyň prestavitelleri azat taýlawda Türkmenistana gatnaşdyrmady. Şo terapiýanyň biz şuň Koordinasiýa Sowetiniň adynyň i Türkmenistanyň demokratik ýeňeşiniň adynyň bütün döwletlere ýüzlenýär. Görýdi, afdanlyş olara Eger Türkmenistan'da azad taylaw geçin mege şert döredilmese Türkmenistan, Türkmenistan paragatçılığı görmerdi. Biz bir mundam ayaktan düşmer. Biz hem yugurdun içinne bütün halkı taylaya köşün yanak yardaydı öz ıkballarına bi paruay bolmasınla inni kulçılığı yok deyitinle. Inni yugurdu taylayan olcaq adamlara yok deyitinle. inni hemme hal bütün Türkmenistan'ın içinde ovalardan tutta oblastlara çelin hal öz hükümetin öz elin almalı. Biz şuna taillik görüyor. Biz inni ruhsat vermez. yapıq kapıyın anırsanına bizim ıkbalımız çöktür. Vatandaşlar hemmeniz taillik olalım. İnni bize ağla vasalmasınlar. Enni bizin ıqbalmızı nəşi tanı cinayetkar oturup ortaya din komevgülən çözcək bulmadın. Şu zada dine pəhkel verip bilcək də ten vatandaşlar. Yurdun çinni elmizde nişlar gelmeyen dime ben hemmen de etmeldadi yeke yeke Türkmenistan apazisyonu bu işleri tida idar. Siz tayin turon Oturun yerinizde Häzir Türkmenistan üçin näk bolýan meselelerini öň aranda aptuşda eden. Şi dilin aptuşda eden meselelerini hükmen hukûmeti dolandyrjak bolup hukûmet ýene öderini aljak bolýan adam bilen eştir. Türkmenistan'ın bağıpym çözjek bolýan adam bilen eştir. Din ulusçytyňyz bilen giýgirim. Biz watanmadyn nä? Ömürkü talap oturan adamlara täwsip. Biz inni ruhsat bermer, <laughs> bizin ikbalmaz yap kapılan ağırdında çözüldü. Solçin, sizin tereybu vaniyyini şundan bolmali. Ta aza taylo geçiriyence, mesni hukumetler <laughs> öz elini dalim. Aşkavattin başka yerden getiren adamları kovum. Mesni polisiyelar, mesni kendbeşnikle, mesni hukumet işgarleri oturun postlarını taklasınla, halkın kollu bulen, Hükümeti öyle eline takladım. hakimliklerden çıkmadım. Ben nimet bellerim senin hem yanındaydı. Daşarı yurtta akıllara Türkiye'de, Amerika'da, bütün Avrupa'da bir de orta yetteki yaşayan. öz bağlığına da bir tıfavut bulmak. Ben ta Türkmenistan'la adı Taylo ve Çiyençe giyici öz hareketimiz devam ettirmek. Biz ruhut vermeliler. Bizim akbalımızın Bizim düşmanlarımız. Yani şu neşirliğin talak geliyen adamla gene bir gedet çöz. Şu sebepten azar taylov geçirmeklik. Bütün daşarı yurttak Türkmenistanlar azar taylov katlaşmağa den derecede şerttür etmeklik bizim esadi talavımızdır. Şu anda biz hiç iyiliği hukumeti gelip dolandıran adamlamada da ruhsat vermez yurt dolandırma. Şu sebepten hem, Çercevüller, Marlılar, Aşavatlılar, Daşoğullar, Balkanlar, öz hukumeti öz elini de alam. Ruhsat vermen Aşavat indisi komanda versin. Eger tiz anırda öz mesni balası elini de alsanız, hiç vakit yurdun ıkbalını çözü bilmez. Şu sebepten vatandaşla iyidigi derli bir xabar berer, iyidigi derli iyidarla tayin molun. Inni ben şu momenti, şu daatla doğru olsa, şu forseti ellen vermeyli, ödü vurdu mide, ödü elmi dalayin. Turkmenistan'ın televideniyeti yedi gün meri, dine, it bayramçılığı, at bayramçılığı, bir derek halkı güymevoti. absolutno ne yaz ne mefgurnia ne, ne Türkmenistan'ın içindeki bardatları atracaydı. Şu sebep denem biz ayit ya vatandaşlar haus türedi. Stade öz borcumu getirip e, buyup vatançılık öz çağılamadın önüne öz gelecek için öz Grazdanlık borcumuz yerine getirelim. Ta oğlun vatandaşla ta inniki çıkışma çeldi.